Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu nna shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkamja kabu gara chyeju hte hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju ni matut nna hkam la lu nga u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha n-gun jawm la na matu, shawng nnan Chyum laika chyum daw langai mi hpe rau sha jawm madat hkam la ga. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 18, ahkying ladaw shagu hte hta e akyu hpyi nna, hpyi nem ai amyu myu hte, dai Wenyi hta hpyi nga nna, a maja nga let, chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara, n-gun n yawm ai sha, tut tut akyu hpyi nga mu. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni a ntsa, Chyoi Pra Wenyi grau nna jahpaw jahprang ya nga u ga. Ga baw hku na gaw, n-gun n yawm ai sha, ngu ai ga baw hte rau sha n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni masha gaw aten na wa, na wa, na wa re aten hta e, makam masham lam ni hta n-gun yawm wa chye ai. Anhte akyu hpyi lam ni hta mung n-gun yawm wa chye ai. Dai ni anhte lai wa sai shaning hta, ana zinli COVID-19 nnan byin wa aten hta e, anhte kamsham ai Hkristan ni law law wa gaw, akyu hpyi lam hta n-gun grai dat ai. Matut de a shawng hta, 2011 ning majan byin wa shaloi, dai ni kamsham ai Hkristan kanu kawa kahpu kanau ni yawng hkra de, kyu hpyi lam hta grai n-gun dat ai hpe mu lu ai. Rai timung, majan zim wa mat ai hpang e, ya dai ni lai wa sai shaning ya dai ning ana zinli loi mi zim wa sai. Rai yang, anhte hta hpa baw rai wa a ta, nga jang e, akyu hpyi ai lam hta n-gun yawm wa ai. Dai majaw, n-gun n yawm na matu nang kaw tsun da sai. Dai majaw, mi ya sha hti mat ai Chyum laika hta, hkying ladaw shagu hte hta e, akyu hpyi nna, hpyi nem ai amyu myu hte, nga na tsun ndai. Ahkying ladaw shagu hta akyu hpyi na matu, masa lam hpe yu na n re, ahkying ladaw shagu hta gara hku kaning re ahkying aten hta rai timung, akyu hpyi nna, hpyi nem ai amyu myu hte i, akyu hpyi na lam amyu myu anhte hta nga ai. Yang gaw, dai amyu myu hpyi nem ai lam amyu myu hte, dai Wenyi hta hpyi nna, dai ni anhte akyu hpyi shaloi gaw, Wenyi hte dai ni n-gup ga de sha majoi baw law hpyi na matu n re. Anhte a wenyin kata kaw na kraw kaw nnai Karai Kasang hpe gaja wa kam ai myit hte, Karai Kasang hpe manoi ai myit hte, Karai Kasang hta n-gun la let anhte wenyin hte akyu hpyi na matu re. N-gup kaw na sha baw law hpyi na matu gaw n re ai, n-gup hku na sha anhte majoi mi hpyi ra ai ngu na htung shatup anhte hpyi rai yang, alaga sha re akyu n rawng ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw akyu hpyi shaloi ahkyak ai gaw, wenyin hte anhte akyu hpyi na ahkyak ai. Wenyin hta hpyi nna, a maja let, chyoi pra ai ni nlang hte a matu mara, n-gun n yawm ai sha. Dai ni anhte akyu hpyi hta e, galoi mung anhte ni n-gun n mai yawm mat ai. Dai ni shinggyim masha mu lu ai mungkan masa lam hta sha pyi naw gaw, dai ni anhte ni a baw rai n-gun n mai yawm mat ai. Masha gaw n-gun yawm mat jang hpa n dang galaw wa ai. N-gun yawm mat jang, ana zinli byin wa na mung aloi sha re ai. Ya dai ni anhte hta byin taw nga ai COVID-19 ngu ai ana zinli ndai mung, madung gaw dai ni anhte ni n-gun n mai yawm mat ai, mu lu ai hkumhkrang n-gun n mai yawm mat ai. Dai ni hkumhkrang n-gun yawm mat ai hte, dai ana zinli kap na matu, shang na matu, byin na matu aloi sha re ai, nga na e, dai ni tsi sara ni tsun ai. Dai zawn jang, dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta, akyu hpyi lam hta, Karai Kasang hpe manoi ai lam hta, Karai Kasang hpe ga shaga ai lam hta, anhte n-gun n mai yawm mat ai. Dai majaw mi sha, ntsa de tsun mat ai hte maren, ahkying aten ladaw shagu, ahkying ladaw shagu hta anhte gaw Karai Kasang gaw akyu hpyi n-gun ja ra ai. Tut tut akyu hpyi nga mu. Jahkring mi sha n re ai, lani mi sha n re, tut tut i galoi mung, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi nga na matu re. Lam shagu, lam shagu hta, ahkying ladaw shagu hta, i masa lam n ginhka ai, pyaw ai ten rai na, yak ai ten rai na, kaning re ahkying aten hta rai timung, anhte n-gun n yawm ai sha akyu hpyi na matu grai ahkyak ai. Nang akyu hpyi lam gaw Karai Kasang hte ga shaga ai re ai. Dai majaw Karai Kasang hte nang ga n shaga yang, na na asak hkrun lam hten za mat na, lam dam mat na aloi sha re ai. Dai ma ahkyak ai langai mi gaw, anhte akyu hpyi shaloi gaw, Wenyi Karai Kasang gaw anhte ni shaga ai re ai majaw, hpa baw hte hpyi ra a ta? Wenyi hta anhte akyu hpyi ra ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai a asak hkrun lam hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte kyu hpyi ai lam n-gun n yawm mat ga. Dai ni anhte yak hkak jam jau ai aten kyu hpyi hta grai n-gun ja ai, rai timung, pyaw wa aten hta kyu hpyi lam hta n-gun yawm mat ai. Mi sha tsun sai, COVID-19 nnan byin wa ahkying dan hta kyu grai hpyi ai, kyu grai hpyi ai. Rai timung, ya ana gaw let hte let loi mi hpa wa ai, ana loi mi tsai wa ai zawn rai yang, anhte ni akyu hpyi lam hta bai gawng kya mat sai. 2011 ning majan byin ai, majan byin wa aten hta akyu grai hpyi ai, majan bai zim wa ahkying aten hta akyu hpyi n-gun yawm wa ai. Dai ni ya ahkying aten hta anhte mung masa shut shanut ai lam byin taw ai. Dai ni ndai lam a matu nnan byin wa shaloi, anhte mung masha ni, anhte Hkristan ni, grai myit rawt na, myit da ding nna Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ai. Rai timung, na wa, na wa re aten hta, ya aten hta, yawng hpe n ngu mayu ai nkau mi hta kyu hpyi ai lam n-gun yawm mat ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai asak hkrun lam akyu hpyi lam hta n-gun n yawm ga, tut tut akyu hpyi nga na matu grai ahkyak ai. Dai majaw akyu hpyi gaw Karai Kasang hte ga shaga ai re ai majaw, n-gun n mai yawm ai. Akyu hpyi ai lam hta n-gun yawm wa yang, lani hte lani na na asak hkrun lam gaw jut de du mat na ra ai. Na na asak hkrun lam gaw Satan wa a lata de du mat wa na ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang hte nang ga n shaga ai, Karai Kasang hpe nang kyu n hpyi ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw lani hte lani Karai Kasang a nsen hpe n na, Karai Kasang a nsen hte tsan wa shaloi, anhte na asak hkrun lam ni gaw tinang myit ai hku grai jaw dum taw timung, jahtum ai gaw si ai de brawn sha rai na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai asak hkrun lam, akyu hpyi ai lam hta n-gun n yawm ga, akyu hpyi ai lam hta galoi mung n-gun shaja nga ga, pyaw ai aten hta rai timung, anhte akyu hpyi lam hta n-gun n mai yawm ai zawn, yak hkak ai aten hta rai timung, anhte akyu hpyi lam hta n-gun n mai yawm ai. Grai simsa, grai pyaw taw aten hta rai timung, anhte n-gun n mai yawm ai. Hpa baw hta, Karai Kasang hte akyu hpyi ai, Karai Kasang hte aten la ai lam hta n-gun n mai yawm mat ai. Dai majaw anhte langai hprai gaw, dai ni mungga hkam la sai anhte yawng hkra hte, masa lam hta n yu ai ahkying aten hpe n yu ai sha, galoi mung n yawm mat ai n-gun hte, galoi mung n-gun ta ding n-gun shaja nna, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga let, sak hkrung nga ga, ngu na dai ni, mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa ni hpe yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga na la sai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.